الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salamatullah barakatu. D pẽga Wẽnnaam, pʋʋsa Wẽnnaam barka, d kʋta pʋʋsg la tɩ l kõt nabiyaamã la sahab se ne a zak rãmba la ned wa ned sẽn na n pa Wẽnnaam nabiyaamã salallahu alayhi wa sallam ne poob sẽn manege n na n tog n tãag dĩindolb raare. Rẽ poore d mabiisã fãa gil kɛpɩ sẽn be kelgre la gesg zug wakat kãnga ne ninga y fãa gil kɛpɩ sallem tɩ Wẽnnaam yʋlsa wakat n kõ do tɩ leb n le paam taaba n na n leb n dɩk émission n tõog n pʋɩ ne yãmb fãa gil kɛpɩ sẽn be kelg zug wakat kãnga ne. Mikame tɩ wakat kãnga ne neb ninsã sẽn kelgd radio Alhuda sẽn yaa 98.5 ans, bãmb kell n bee kelgr zugu n na n neb ninga sẽn get b tɩlg wakat kãnga ne. Tõnd pʋʋsgo bee ne yãmb fãa gil kɛpɩ. Relle rũnnã neb ninga sẽn na n dɩk émission n tõg n taas yãmb fãa gil kɛpɩ sẽn be kelgr la ges zug wakat kãngã wã la wotone yaa d mabiiga Cheikh Alhusen Kẽdga, d mabiiga Cheikh Abdulkarim Kanazoe la y mabiiga Mohamad Badini. Yaa tõnd n na n na taab n dɩk émission wã rũndã n taas yãmba sã ned karsaamã Cheikh Abdulmuin Naana. Bãmb pa tõog n na wa rũnnã tɩ yaa tʋʋma taab zugu la be be tɩ d bõosd Wẽnnaam tɩ Wẽnnaam maan b sõngre, Wẽnnaam sak logr poorẽ tɩ wakat sẽn wate bɩ leb le paam taaba tɩ b leb n rɩk émission wã n tõog n taas yãmba. Relle tõnd pʋʋs n beene équipe technique fãa gil kɛpɩ sẽn be b télé wã na n yɩ sababo la sẽn be b radio wã na n yɩ sabab tɩ sõsgã tõog n ta yãmba. Gell sã ne rũnnã d na n tog n dɩka rũndã sogsgã tɩ na taab n kelge. Rũndã yaa sogsg piiga la d na n dɩk n pʋɩ ned mabiisã fãa gil kɛpɩ sẽn be gesg zug wakat kãnga ne. Pipi sokre b yeelame tɩ b sõde nabiyaamã salallahu alaihi wasallam kom-pugli wã, sõde nabiyaamã salallahu alaihi wasallam kom-pugli wã yẽ yaa pipi sokrã. Sokr sẽn na n paas yiib n sabã, b yeelame tɩ ned pʋʋsg bʋʋd yaa wãna ned ninga sẽn goma arzũm daare hʋtb wakato tɩ limamã bee hʋtbã zugu tɩ fo gome fo sab pʋʋsg bʋʋd yaa wãna, yẽ yaa sokra yiibu. Sokra a tãab n saba, b sokdame tɩ yãmb kõ tõndo nabiyaamã ma yʋʋre salallahu alaihi wasallam la ya yɛla a maan kaalem, yẽ yaa sokra a tãab n sabã. Sokra naasã sabã, b sokame tɩ nabiyaamã pag Aisata a wa n na maan kaalmã t'a tara yʋʋm wãna, yẽ yaa sokra a naase. Sokra nuu saba, b sokame tɩ gaf rãmb sẽn yi saas n sig tẽn-gõng poor zugu yaoolem gafo yaa gaf bʋgo. Sokra a yoob n sabã, b sokdame tɩ ãn la ned ninga sẽn yɩ pipi n kõ Wẽnnaam tẽn-tʋʋmã salallahu alaihi wasallam sɩda sẽn yi rap wɛɛngẽ, yẽ yaa sokra yoobe. Sokra yopoe, b sokame tɩ yaa nabiyaam bʋgo la a zãma wã koɛ, yaa nabiyaam bʋgo la nabiyaamã zãma wã kʋ nabiyaamã, yẽ yaa sokra yopoe saba. Sokra nii saba, b sokame tɩ Wẽnnaam tẽn-tʋʋmã salallahu alaihi wasallam sẽn na n maan hijra kẽng Madina yaa bãmb ne ãnna, yaa ãnna naaba higra kãngã. Sokra a wɛ n sabã, b sokame t'a Hasan la a Huseeni yaa kĩnkĩrs bɩ. Sokra la wotone tɩ d gũud d mabiisã lekra zugu. Sokr sẽn na n baas piig n saba, b sokame tɩ yaa bõe doaaga la b karemd n kõ bãada wakat yãmb wa na n kẽng tɩ kaa bãadã, yaa bõe doa la na n kareme n kõ bãada. Donc sokr piiga la wotone tɩ na n tɩ paam d mabiiga Cheikh Aluseni Kẽdga tɩ b kõ tõnd nimr rãmb ninsi yãmb sẽn tõe n tũngi n boole n tõg n kẽ émission wã pʋga. Bismillah. بسم الله نبدأ وبه نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ya ban nong ta bi simbe télévision ani radio Al Huda ges wala ke lor pok wakat kanga dingre fa gil kepi sallam ti aso so na man bam piga lar kar sama fadilatu Sheikh Alhaji Muhammad Badini sẽn dɩk n taas yãmba get bala kelgd wakat kãnga. Yãmb me tara sor sẽn tõe n tũ n paame n lek sogsg ninga b sẽn dɩk n taas yãmba. Boole tõnd nimero bãmba zugu, yãmb tõe n boola 65, y tõe n boola 93, y tõe n boola 81 51. Dat n yeelame ne moore yaa 95. 93 51. Yãmb le tõe me n bood nimero yiib soaba, yã 69 16 77 22. A ne moor yeelame tɩ yaa 79 16 77 22. Yãmb sã n maan woto, yãmb paama tõnd vẽenega tɩ tõn-tõog n kelg yãmba. Yãmb sã mik tɩ ayo m dat n na n gʋlsa SMS bɩ gʋls n toole nimero kãngã zugu, yẽ yãmb na maan 54 03 03 00. Yãmb sã n maan wotone, n yaa 93 03 03 n wa tog n bas zaalem zaalem maan woto tɩ yãmb paamdame kẽ émission pʋga wẽnd sak loogr poore naam. Aywa, mabiiga Shalu sẽn kẽdga yãmb ka wa n be goam zug woore tɩ mabiisã sɩnga bãngã zug wa n na n tog n dɩka tɩ bɩ mabiiga naam, mabiiga naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Aha, naam, tõnd kelgda yãmba. Aha, yãmb yʋʋrã? Umu Hadija wẽnd d pʋʋsa yãmb barka. Ya woto ya bao nebã ya wʋsgo delle d ma pɔka Umu Hadija wẽnde la sẽn bood tõndã. D ma biiga tʋng wa d na n tʋg n paa bãmba n kelg ye bãmb sẽn na n kõ tõnd sokr ninga na n ma biiga. Waalaikum salam wa rahmatullah. Naam, na n bõga tɩ yãmb sẽ koɛɛgã n paase ma biiga Khalid Keita naam. Aha, ya Nabi Isa pʋʋsa yãmb barka, ma biiga Khalid. Lele ma biiga Sheikh Abdul kelga. Naam. Dille ma biiga Khalid la sẽn da boolã bãmb n leka nabiyaam ning zãma sẽn koɛɛ wã. Naam. Ket me del ma biisã tɩ Alhuda n tɛm nama zugu naam. D ma biiga tʋg wa tɩ na n kẽng n tog n paam bãmba n kelg bãmb naam. Ma biiga, waalaikum salam wa rahmatullah. Laafɩ beeme. Aha, bɩ lebg n pa kelgr zugu yaa tɩ d na n lebg n yɩlma kɛsg rãmbã barka. D na lebgame n yɩlem kɛsg rãmbã pipi sokrã d na n dɩka d mabiila d waabo naam. Ma biiga naam, naam, tõnd kelgda yãmba. Bãmb lebgame relle d ma biiga tɩ wa tɩ dig bãmb la d wa kɛsg rãmbã zugu. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Nabiyaamã yʋʋre? Aha, a maana kaalem yɛɛne. Yãmb yʋʋrã? Yãmb boola tõnd yɛ barka. Relle na n lebgame n leb sʋgsg wã la a mikame tɩ d mabiisame ket n wata bãngã zugu la d na n lebgame n yeelame sʋgsgã la d wa rɩka d mabi-kãngã soaba pipi sokra b sokame tɩ b sõde nabiyaamã kom-pugli wã la be tɩ b sallallahu alaihi wasallam. Naam, mabiiga naam. Bãmb lebgame n na n tʋg n paama d mabi-kãngã soabã. Relle na n tɩ d wa paam d mabiisã n na n lebame n dɩk sokra yiib soabã. Naam, mabiiga. Wa alaikum salam wa rahmatullah. A yʋʋm 73. Yãmb yʋʋrã? Na boole jaoora tɩ yãmb boola tõnd yɛ benogo barka. Relle d mabi-pɔka na bole bãmb boolame n leke d na n tog n paam d mabi-kãngã soaba. Naam, mabiiga. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Zabr ya laafee, laafee. Naam, yã sokra wɛɛn soabã b soka menge Hasan la Husen yaa kĩnkɩdb bãmb lebgame. Rele sokra yiib n sabab sokame ned sã n gome arzũm daare limam wa tɩ n be hʋtbã zugu a sa pʋʋsg bood yaa wãna d na n tʋg n dɩka d mabiigã naam mabiiga. Waalaikum salam wa rahmatullah. Aha, naam, gafram sẽn yi saasẽ wã a yaoolem gaf ya bʋgo yaa alqur'ana yãmb yʋʋrã a sãn-pẽbre barka fayruzatu naam pʋʋs n bee ne yãmba naam dele sokra tãab sabã b sokame n gese nabiyaamã yʋʋre dɩk d mabiigrã waabo naam. Waalaikum salam wa rahmatullah. Naam, ya ned ne a yo a kan kĩ kĩdse yãmb yʋʋrã Omo Idris yãmb boola tõnd yɛ Markusi barka bãmb wẽna rɩɩge rel d na n lebgame n wa sʋʋsgã zugu mabiiga tʋme n wa naam mabiiga naam. Waalaikum salam wa rahmatullah. Naam, aha, aha, yãmb yʋʋrã Kabore Useni yãmb boola tõnd yɛ barka a rel sokra a tãabã soaba sokame tɩ y kõ tõnd nabiyaamã yʋʋre sallallahu alaihi wasallam la ya yɛla a maan kaalem naam mabiiga. Waalaikum salam wa rahmatullah. Sokr ninga naam sokr piig n soabã. Yãmb yʋʋrã Sãnfo Yusuf yãmb boola tõnd yɛ Baruli wẽna rɩɩg barka rɩɩd mabiiga Sãnfo Yusuf boola tõnd Baruli donc pʋʋs n be ned mabiisã fãa gel kɛpɩ yãmb sẽn kelga tõndo wala yãmb sẽn get tõndo tõnd pʋʋsg be ne yãmba naam mabiiga. Waalaikum salam wa rahmatullah. Naam. Barka rele d pʋʋs n be ne mabi-pɔka da kɩsaaga na n lebgame n dɩk sʋkra a naas soabã na n tɩ rɩk d mabiiga tʋ n wa na n tɩ rɩka naam mabiiga. Waalaikum salam wa rahmatullah. Naam, na nabiyam ninga zama n koɛ nabi Yusufu yãmb kongo amila de dugo aywa pʋʋs n beene de dug rãmb sẽn kelg tõnd wakat kãnga ne a rele sã n yaa ne sokra naam. Waalaikum salam wa rahmatullah. Abdulkarim Kuritenga aha aha aya aya ya lebg n tẽega tõnd yãmb yʋʋrã Abdulkarim Zũngrã na barka pʋʋs n be ned biiga Abdulkarim bãmb boola tõnd Kuritenga relle sã n yaa ne naam mabiiga. Waalaikum salam wa rahmatullah. Limam sã maan hʋtba tɩ ned sã n gome yãmb yʋʋra Sãnfo Yusuf n barka relle bãmb lekame d na n lebgame n dɩk sokra naam. Na ma biiga. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam. Ah. Hassan ne Hussein kan ne yoy. Ah, yam yura. Salam. Aha, yam yura. Ilibodo Zainab. Barka. Eh, barkusgo. Rele bãmb yaa neba yiibu tɩ neba gom ne ra reeg na n gom paase rele nan dɩka sokra a nuu soabã, sokra nuu soabã ka na n paam dɩkd mabiiga tɩ n wa na. Mabiiga, waalaikum salam wa rahmatullah. Ne ninga n tõe ne bɩ a maan hijra wa yaa ãnna? Sẽna Abubakar. Yãmb yʋʋrã? Sãn-pɩbre fa yʋʋra. Barka. Sokra nuu soaba yeelame tɩ gaf rãmb ning sẽn yɩ saas n sig tẽn-gõng poor zugu, yaoolem gaf yaa bʋgo? Naam, ma biiga. Waalaikum salam wa rahmatullah. Laafɩ beeme. A sokra lɛm dat n na n leke. Ned ninga sẽn yɩ a pipi, Abubakar Sidik yã pipi n kõ Wẽnnaam tɩ tʋma sala salam sɩda. Yãmb yʋʋrã? A dõn yɩɩre. Naam, tẽeg tõnd yãmb yʋʋrã. Bãmb loogame. Rele sokra a yoob n soabã. Naam, mabiiga. Waalaikum salam wa rahmatullah. Aha, yãmb yʋʋrã? Soore Amina Dedgo. Pʋʋsa yãmb barka. Tõnd ket n bee ne yãmba TV Alhuda getb la a kelgd wakat kãnga ne n na n kell n leb n kẽng ne yãmb ne émission wã taoore. B biiga toga. Naam, biiga. Naam, waalaikum salam wa rahmatullah. Aha, Annabi Zakariya. Yãmb yʋʋrã? Umu Saad. Yãmb boola tõnd yɛ? Relle mabi-pɔka Umu Saad la sẽn da bool tõndã d na n tʋg n dɩka. Naam, mabiiga. Naam, mabiiga. Naam, mabi kãngã soaba bãmb lebgame. Relle sokra. Naam, waalaikum salam wa rahmatullah. Tõnd kelgda yãmba. Laafɩ beeme. Naam, yãmb dat n na n leka sʋk bʋgo? Aha, yãmb boola tõnd yɛ? Yãmb yʋʋrã? Mayga Sid Mohamad. Barka. Sokra yopoe soaba sokame tɩ yaa neb yãmb bʋgo zãma wã n koɛ yẽ yaa sokra yopoe soaba. Naam, mabiiga. Waalaikum salam wa rahmatullah. Zabr yaa laafɩ? Laafɩ. Naam, sok bʋʋgo la m dat n na n leke. Aha, yãmb yʋʋrã? رب العرش العظيم أن يأتي. Naam, yãmb yʋʋrã tẽeg tõnd yʋʋrã? Zalle Rukaya, barka. Sokra a nin soabã naam mabiiga. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Sẽna Ali n tʋm maan higra wã. Ãhã, sẽn yɩ pipi n kõ Wẽnnaam tɩ tʋma sala salam sɩdã, sẽn yira koɛɛngã wã yaa Sena Ali. Yãmb yʋʋrã? Sawadgo, Sawadgo Rahma, barka. Relle bãmb lekame na n kell n paas kelgr zug n tog tã émission wã saabo. Relle soko ninga sẽn na n paasã na n mabiiga. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, Sawadgo Burema. Sokra tãab soabã. Aha, weiwe ina Sawadgo Burema, bãmb boole tõnd weiwe, tõnd pʋʋsem beene, barka. Yelma biiga boola tõnd weiwe na n kell n pʋʋsa neb ning fãa n be weiwe n be teeba la f gesg zugu. Tõnd pʋʋsg beene yãmb fãa gil kɛp ye tɩ d na n kell n kẽnga tog n dɩkd mabi-kãngã soabã. Naam mabiiga. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Aha, yãmb yʋʋrã? Barka. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Rele sokra wɛɛnsa wa sokame n gese Hasan la Husaini ya kẽkẽdse bɩ n yaa sokra wɛɛnsa wa sokr piiga. Naam mabiiga. Naam, wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam. Aha, yaoolem gaf n yɩ saa n sɩ tẽngõ pʋʋd zuya Qur'ana. Yãmb yʋʋrã mabiiga? Kabore Jibril, barka. Relle sukr sẽn na n baas piig soabã sʋkame n gese. Naam mabiiga, bãmb lebgame sukr sẽn yaa piig soabã sʋkame n gese. Yãmb sã na n tɩ ka a bãada yaa doaabg la yãmb karemda. Relle sogsg piiga la woto d sẽn lebg n dɩk maan yãmb tẽegre d ket n gũuda yãmba. Mabiiga Cheikh Aluseni kelga yãmb na n tẽegd mabiisã nimr ninga zug sẽn tõe n boole n kẽ émission wã pʋga tɩ d yaool kẽng taoore. Yãmb tõe n boola tõnd 65 93 51 81 51. La d yeelame tɩ yaa 95, 94, 95, 95. Yãmb tõe n boola tõnd woto walma y boot tõnd 69 16 77 22. 96 16 79 64. Yãmb tõe me SMS zĩig me n maan 54 03 03 00, 93 3 yɛsa wã tʋg n baas zaalem zaalem. Aywa, nan tɩ rɩka d mabi-kãngã soaba. Naam mabiiga. Naam, wa alaikum salam wa rahmatullah. Laafee, yãmb dat n leka sok bʋgo, yaa sok bʋg la yãmb dat n na n leke. D mabiigã yaa bãmb pa kelg tõndo la b gomda. Relle yãmb tɩ kell n tõe n boola tõndo. Nan teel mabisa wa tʋg n dɩkd mabiisã bãngã zugu nan tɩ rɩkd mabi-kãngã soabã naam mabiiga naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Tõnd kelgd yãmba laafɩ beeme yaa sʋk bʋg la yãmb dat n na n leke a yãmb dat n na n leka sʋk bʋgo. Sẽn Abubakar n tʋm maan hijra wã yãmb yʋʋrã tẽngã tõnd yãmb yʋʋrã Ahmad Ouedraogo barka relle tõnd ket n gʋdl mabiisã sʋgsg piiga naam mabiiga naam mabiiga sʋgsg piiga la naam mabiiga naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Dẽgn sʋkra tõnd kelgda yãmba yãmb yʋʋrã Abubakar bi-kẽega Abubakar nin-kɛɛma barka nabi Abubakar nin-kɛɛma relle nan tɩ rɩkd mabi-kãngã sabã naam mabiiga. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Yãmb yʋʋrã yãmb yʋʋrã Boli Ali Bõsa aywa tõnd pʋʋsa yãmb barka relle mabiiga Boli Ali bãmb boola tõnd bõsa d na n mikame tɩ naam mabiiga. Wa alaikum salam wa rahmatullah. A saamila bʋʋtɔɔre a soora a mene dudu barka relle d mabiiga boola tõnd bõsa n na n pʋʋsa bõsa ne muidã fãa barka tɩ d mikame tɩ dimanche n looge bõsa rãmb organisa waas n yɩ waas kãsenga tɩ yaa bõsa zĩnd-dãmbã na ne b misrã limamse n na n taab yõgen waas kãngã tɩ yaa d karen-saamba Cheikh Abdulmumin Nana yaa bãmb n zĩnd beene n na n sõs ne zãma wã tɩ yaa zãma sõor kõn bãng ka tɛka n pid misrã hal n wa tog n na n pid n tɩ yɩ misrã yɩng fãa tɩ yaa zãma tɩ b na n zĩnd na a taaba n na n kɩla Wẽnnaam koɛɛgã kota Wẽnnaam tɩ bũmb ninga d karen-saambã sẽn dɩk n taas be wa bɩ Wẽnnaam maan t'a yɩ nafa n kõ tõndo la kõ bõsa nin-buidã fãa gil kɛpɩ la neb me sẽn kell n na taab n kelge yaa zãma na zĩig fãa bɩ Wẽnnaam maan t'a yɩ nafa n kõt fãa gil kɛpɩ yõgendbã bɩ Wẽnnaam kõba yõgenegã yel-sõmde naam mabiiga naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Zabr ya laafee sẽn Abubakar Sidik n naagba higra wã yãmb yʋʋrã yãmb yʋʋrã Jao Balkisu barka relle bõsa logr poore na n mikame tɩ nan dɩk kadema biiga la wa naam mabiiga naam. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Zabr ya laafee, laafɩ beeme. Naam, tõnd kelgda yãmba. Abubakar Sidik, yãmb yʋʋrã? Zabri Ahmad, barka. Rele mabiiga Zabri Ahmad la sẽn da boola tõnd pʋʋs n bee nebã. Yãmb fãa gil kɛpɩ sẽn kelgde Radio Alhuda wakat kãnga ne la TV Alhuda, tõnd pʋʋs n bee ne yãmba tɩ d ket n bee ne yãmba sogsg piiga. Naam, waalaikum salam wa rahmatullah. Aha, sokra na maneg yɩlma sokra tɩ yãmb ke sokra sokame tɩ ãnna soab la pipi n kõ Wẽnnaam tẽn tʋʋmã sallallahu alaihi wasallam sɩda n yira pʋɛɛngẽ. Yãmb yʋʋrã? Kẽndr-beoog Mariam sõng naaba, barka. Relle d na n taasa yãmb tɩ semaine kãngã ne da tɩlem tɩ vendredi wa sẽn watã sẽn zɩma ne le 1er octobre, d karsaamã Cheikh Abdulmuin Nana b na n zẽka b karga n tog n sõs ne sakula rãmba, sakula la b na n kẽngẽ n tog n maan waazo n yaa arzũma sẽn zɩma ne le 1er octobre, tɩ yaa sakula arzũ-misr wã la na mikame tɩ yaa arzũma lɛɛrg wakato la d karsaamã na n zĩnd beene Wẽnnaam sak loogr poorẽ. Tẽmb ning fãa sẽn pẽ sakula rɩkda t'a be arzũma sẽn wate le 1er octobre n kelgd karsaamã Cheikh Abdulmuin Nana. Naam, mabiiga, waalaikum salam wa rahmatullah. Naam, donc pa kikirse. Yãmb yʋʋrã? Kabore Abdallah wa paase, barka. Rele yẽ yaa wotode tɩ yẽ yaa arzũma Wẽnd sã n gʋd n taasd ne laafɩ la d karsãmã na n kẽng sakula. Naam, mabiiga, waalaikum salam wa rahmatullah. Pipi kesõ wã soka yeelame tɩ b sõd nabiyaamã kom-pugli wa sallallahu alaihi wasallam. Aha, ya naam, aha, yãmb yʋʋrã? A Suleiman Redao. Naam, mabiiga Suleiman Wedraogo, bãmb waa ne gomde tɩ la togd la paam la taaba la d pʋʋs la barka Wẽnd sak loor poore. Naam, mabiiga, naam, mabiiga, naam, naam, mabiiga. Mabiiga bãmb sãn ka bãmb lebg n waa dɩl yaa wotone tɩ tõnd sẽn. Naam, mabiiga, naam, waalaikum salam wa rahmatullah. Waalaikum salam wa rahmatullah. Aha, sokor n piig n soabã, tõnd kelgda yãmba. Aha, yãmb yʋʋra? Aha, yãmb yʋʋra? Wedrao Busra, barka. Pʋʋs n beene mabiig pɔkã Wedrao Busra. Dɩle d ket n bee yãmb kelgd zugu tɩ wakatame tara ne dabra saabo. Naam, mabiiga, naam, mabiiga, waalaikum salam wa rahmatullah. Zabr ya lafi. Sokr n piiga naam. أسأل الله العظيم رب العرش العظيم أن يشفيك. Yãmb yʋʋra? سأله آمنة. Sawadgo Amina, yãmb boola tõnd yɛ? آمنة. Yãmb boola tõnd yɛ? ثم يقول كلفه. Ah, barka rele mami pɔka bãmb yel bãmb boola tõndo pʋra Kalfuuri bãmb yaa bob sore delle pʋʋs n bee neba tɩgsg piiga ket n gũuda yãmba ne lekre Wẽnnaam sak loor poorẽ. Naam, ma biiga, naam, wa alaikum salam wa rahmatullah. Aha, tõnd kelgda yãmba. Sok ning sẽn soke sokame tɩ nabiyaamã pag Aisa sẽn wa n na maan kaalmã tɩ tara yʋʋm wãna. Yãmb yʋʋra? Sok-kãng sokame yaa tɩ nabiyaamã a ma wã yʋʋre la a maana kaalem yɛɛne. Aha, la a yʋʋra nabiyaamã ma wã yʋʋre. Yãmb yʋʋrã? Barka le aywa sõsg piiga ket n gũuda yãmba ne lekre. Naam, ma biiga, naam, wa alaikum salam wa rahmatullah. Naam, yaa sok bola n dat na n leke. Yãmb dat na n leka sok bʋgo sokr piig n soabã. Ãsã, tõnd kelgda yãmba. أنا كتابانيا. يتميا. إن شاء الله. أسألك الله العظيم. رب العرش العظيم. أن يشفيك. Yãmb yʋʋra? سوري نعمة. Soore ne mata, barka. Ma biiga Shekh Abdulkarim kan zoe koɛ be yãmb nengẽ bɩ taase tɩ d wa rɩkd mabiisã tɩ wakatame wa zutame. Naam. Aywa, alhamdulillah, dille koɛɛ n be tõnd nengẽ tẽedã d mabiis nins b fãa gill sẽn boond 54 03 03 00 wã zugu tɩ nimero kãngã ka bolg nimero ye. Nimero kãngã yaa sẽn reserve n kõ sã yaa ne SMS rãmba. Dille d na n kosa yãmb tɩ yãmb lebg n wa karsaambã se Husen kelg sẽn kõ nimero rãmbã yiibã zugu n yaa 65 ane 69 zugu. Aywa, Aywa, inshallah. 65 93. Aywa, 81 51. 51. Naam. 69 16 77 22. Inshallah. Numéro bãmba biiga yaa appel le numéro. Sahih. Naam. Aywa, dan tɩ rɩkd mabiigã. Naam, ma biiga, wa alaikum salam wa rahmatullah. Aha, nabiyaamã wã maana kaalem yɛɛne. Bãmb lebgame d na n ket n gʋls mabiisã tɩ wakatame zoet n tɩ d zoet n pʋgda. D na n dɩka d mabiiga. Naam, mabiiga. Naam, naam, mabiiga, tõnd kelgda yãmba. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Aywa, relle bãmb lebgame. Tõnd na n kellame n kẽng taoore tɩ na n mikame tɩ samdi wã sẽn wate yẽ na n zemsa ne le 2 octobre Wẽnnaam sakr poore yaa samdi. D karsaamã Sheikh Abdulwẽnnaana bãmb na n zẽka b karga. N zĩnd rĩm kɛta la rĩm kɛtã na mikame tɩ yaa karen-saam kãsengã Cheikh Alhaji Isa Kafando ya bãmb misrẽ wã la waazu kãngã yõgd yã tɩ d karen-saambã na n tog n sõse magrib n tog n tãag sãafo yaa samedi wã sẽn zĩmd le 2 octobre yã rĩm kɛta Alhaji Isa Kafando misrẽ wã la d karen-saambã Cheikh Abdulmumin na n zɩk b karg zĩnd beene n sõs ne zãma wã tɩ Wẽnnaam sã n gʋd n taag ne laafɩ Wẽnnaam kõt fãa gil kɛb tõogo ne Wẽnnaam koɛɛgã kelgre naam mabiiga mabi-kãngã lebgame naam mabiiga. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Aha yãmb yʋʋrã Sawadgo Amina rel pʋʋs n beene yãmba rel sẽn paasd n ket yaa waazʋd karen-saambã sẽn na n tɩ maane yẽ yaa dimaasa yẽ yaa le 3 octobre yẽ la yẽ soabã ket yaa rĩm ket soolem la yẽ yaa masjid Imam Idrisa la d karen-saambã na n sõs beene rĩm kɛta soolmã pʋga masjid Imam Idrisa yaa bɩ la sõsg na n zĩndi la bɩ wa tõnd na n kõ yãmb nimero tɩ yãmb sã n data waazu wã zĩig n bãnge bɩ y tõe n tõk nimero wã tɩ b tõog n bilg yãmb zĩigã n paase tɩ fãa gil kɛp keta rĩm kɛt soolem bɩ yaa 78 87 84 63 78 87 84 63 y maa tɩ yãmb dɩk 74 57 46 06 n paame bãng waazu wã zĩiga Wẽnnaam sak loogr poorẽ naam mabiiga wa alaikum salam wa rahmatullah. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Laafɩ beeme tõnd kelgda yãmba yaa sok bʋla n dat na n leke tõnd kelgda yãmba bãmb lebgame relle yaa sogsg piiga naam mabiiga wa alaikum salam wa rahmatullah. Laafɩ beeme wa alaikum salam wa rahmatullah. Tõnd kelgda yãmba bãmb lebgame deel mabiiga tʋʋm wa tɩ na n tɩ rɩk bãmba naam mabiiga naam naam wa alaikum salam wa rahmatullah. Laafɩ beeme yãmb dat na n leka sʋk bʋgo aha Sena Boubacar y pipi n kõ Wẽnnaam tɩ tʋma sala salam sɩda yãmb yʋʋrã a Diko Azara a Biko ay barka aywa tõnd ket n gũudr mabiisã bãngã zugu sogsg piiga tɩ wakatame kolga weoogo naam mabiiga naam wa alaikum salam wa rahmatullah. B sokame mabiiga b sokame tɩ gaframe sẽn yɩ saag n sɩg tẽn-gõng poor zugu b yaoolem gaf yaa bʋgo yãmb yʋʋrã barka mabiiga nin-kɛɛmã barka. Relle yãmb fãa gil kɛpɩ sẽn yaa TV Alhuda sõngdba la kelgdba tɩ yaa yãmb fãa gil kɛpɩ sẽn n teende television nongrã n yaa sababu tɩ tele wa tʋʋmã tõe n kẽng taoore Wẽnnaam sak loor poore yãmb fãa gil kɛpɩ n kelg tõnd wakat kãngã ne la ratame n teede tele wã yãmb tõe n dɩka nimero sẽn yaa 77 58 94 95 tɩ yẽ wã yaa Orange Money sẽn yaa TV Alhuda Orange Money. Tɩ yãmb sã n dɩk nugum n sagl pʋgẽ beene, yaa sẽn na n sõng tɩ la wa Wẽnnaam sak loogr poore. D yɩlem numéro wã tɩ yaa 77 58 94 95. Yãmb sã n ning bũmb beene, yãmb na mikame tɩ yʋʋra na n yɩ TV Alhuda. Yẽ poore yãmb na n dɩka 54 16 00, 54 16 00 00. Donc yẽ me yaa télévision Alhuda, Orange Money numéro to yãmb n tõe n ning yãmb nug bũmbu t'a tõog n yɩ sababu n sõng télé wã la a tee télé wã tʋʋma tɩ yãmb kell n tõe n paame moyen bɛd-bɛda waazo rãmbã la koees buud toor-toore sẽn yaa manegr koeese sẽn na n yi TV Alhuda antenne namba zugu t'a tõog n yɩ nafa n kõ yãmb fãa gil kɛpe. Naam, mabiiga. Waalaikum salam wa rahmatullah. Waalaikum salam wa rahmatullah. Aha, tõnd kelgda yãmba. Aha, d kelgda yãmba. Aha, naam, aha. Yãmb yʋʋra, yãmb menga yʋʋre? Soore Aisa. Amina. Soore Aisa na pʋʋsdma bi-pɔka Soore Aisa tɩ wakata waame tɩ d na n tek wotone. Rũndã sõsga na n tɩka ka tɩ na n tʋg n dɩka soosga legsgo n taas yãmba la d yaoola kõ yãmb neb ninga sẽn boole n leke tɩ bãmb lekra tõog n zems Wẽnnaam sakr poore bɩ sokrã b yeelame tɩ b sõde nabiyaamã sala salam kom-pugle wã. Yẽdmã biisã wʋsg sẽn boolã, b sõdame tɩ been wã yaa Fatimat, yaa Zainab, yaa Rukaya, yaa Umul Kulsum, bãmba la nabiyaamã sala salam kom-pugle wã. Sã ne sokra yiim saba sẽn sok n gese ned sã n gome a zũmdaare tɩ limã bee hutb zugu, a pʋʋsga buudo yãmb t'a pʋʋsga sãamame wakat kãnga, a zũã sãama wakat kãngaane. Yẽ yaa sokra a yiim saba. Sokra tãab sabã, nabiyaamã yʋʋr yaa Aminata, nabiyaamã ma wã sẽn maan kaalb zĩigã yaa Abwa. Yẽ yaa sokra tãab saba. Sã ne sokra naas sabã, Umuna Aisata sẽn yaa nabiyaa sala salam pagã, b maana kaalem tɩ b tara yʋʋm pisoobe la a tãabo. Yẽ yaa sokra a naas saba. Sokra nuu sabã, yaoolem gaframe sẽn sig saasẽ wã yaa alqur'ana n yaa yaoolem gaf n sige. Sã n ne sokra yoob n sabã, n yaa ned ninga sẽn yɩ pipi sẽn yi rapa wɛɛng n kõ Wẽnnaam tẽn-tʋmã sallallahu alaihi wasallam sɩdã yaa Abubakar Sidik, n yaa wotone. Sokra yopoe n sabã, nabiyaam ninga t'a zãma wã koɛɛlem n yaa nabi Yahya. Sã ne sokra nin sabã, ned ninga sẽn naaga nabiyaamã higra wã n na n kẽng Madina n yaa Abubakare. Sã ne sokra wa n sabã, a Hasan la Husaini, bãmb pa kĩnkĩnse. Sã ne sokr piig n sabã, sʋk ning n sʋk n gese sãn na n kaa bãada doa ning n karemna mabiisã wʋsg karemame doose tõnd me sẽn na n karem ka wã la bas tuhur inchallah la doosa taaba sẽn pa wotone. Donc sʋgsg piiga lek la woto d na n tɩ paam mabiiga Cheikh Husaini kẽdga tɩ bãmb kõ tõndo neb ninga sẽn boond lek tɩ b lekra zemsã tɩ d wa paam mabiiga Abdulkarim Kãnemse. Pipi sokra wingame tɩ d ma bi pɔk ning yaa paan be yaa Umu Khadija, yaa bãmb bola tõnd ũnde soolmã. Yiib soaba yaa d ma biiga Sãnfo Yusuf la yiib soaba paamda. Tãab soaba paamda d me pɔka Umu Abdulmumin. Na n soaba paamda d me pɔka Nabole Jawrat. Nuu soaba d me pɔka Sãn-pẽbre Feruza la paam beene. Yoob n soaba paamda yaa d ma biiga Abdulkarim Zũngrãna. Yopoe soaba pa wa sẽn maneg sõma d na n taasa a yopoe wẽn taasgo. Nin soaba d ma mi pɔka dũni yɩɩre Umul Kulsum. Wẽn soaba paamda d ma biiga d me pɔka Umu Idris la paamda. Piig n soaba paamda d ma biiga Sãnfo Yusuf la paamda. Al'an maag Sheikh Kana zoe. Alhamdulillah, tɩ SMS zĩig neb nins sẽn wa pipi tɩ zems la wotone. A pipi sokre yãmb bi pɔka kõnda Hawa, yiim soaba Keita Khalid, tãab soaba Wedrago Nafisa, naas soaba ka paam lekr sẽn zemse sã yaa ne nuu soaba Wedrago Fadila, yoob soaba Sukundo Jamila, yopoe soaba Umu Hafsa, nii soaba Ubda Nazifa, waẽ soaba Sukundo Jamila, piig soab sẽn yaa baasgo yãmb bi pɔka Nayaoogre Bintu. Dil bãmba yaa neb nins sẽn wa SMS zĩig tɩ zemse inchallah. Aywa, relle d na n lebgame n tẽ yãmba d karsaamã Cheikh Abdulmumin Nana a rasem-dãmbã pʋga b sẽn tar waaz wa zĩig ninsi tɩ pipi wã yaa arzũmã sẽn wate n yaa le 1er octobre n yaa sakula. Yaa sakula a zũm yĩsrẽ wã a zũma wakat wo la b na n sõs beene n paas rɩɩm saba n yaa samedi le 2 octobre n yaa zaabre magrib n tʋg n tãag sãafo n yaa d karsaama Sheikh Alhaji Isa Kafando yaa bãmb yĩsrẽ wã la sõs-kãngã na n zĩndi n yaa samedi wã le 2 octobre a magrib n tʋg n tãag sãafo sã n ne dimanche yẽ na n yɩl n kɛta Imam Idrissa misrẽ wã la beene wã yãmb na n dɩka 78 87 84 63 n tõog n boole n bãng waaz wa zĩiga tõnd sẽn yetɩ imam masjid Imam Idrissa yaa bãmb misrẽ wã la waaz wã na n zĩndi la yãmb sã n bool nimero wã Wẽnnaam sakr poore paamda vẽenem n paase tɩ fãa kɩda rĩm kɛta maa tɩ rig 74 57 46 06 rũndã sõsgã na n tɩka kaane tɩ Wẽnnaam sã n gʋd n taasa yopoe ne laafɩ leb n le paama taaba neb ninga sẽn da be b ne yãmba n sõsd ne yãmba yaa d mabiiga Cheikh Hussein Kẽdga, mabiiga Cheikh Abdul Karim Kanzoe la mabiiga Mohamad Badini naana équipe technique radio ne télé wa tõnd n naaga t'a n pʋʋsd yãmb fãa barka kell n pae ne tv Alhuda kelgre la ges zugu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.